Ayos baga? Ayos baga di? Weh, di nga. At ang iyo, marayon tabi. Marayon boy. Marayon tabi baga. Marayon. Marayon tabi pagpagdagara ka Jim's Coffee. Anong makaulok naman na sarawayon ka? Anong makaulok? Mailin naman na para minutos kitang nauroon dyan. Oh! Oh! Ano? Ano? Batang ka na? Itang ka? Ah. Ano na yung computer tadig ni Ronald? Okay na, okay ba ito? 19% to. Nagkatortalibong pa. Good morning, good morning. O, sa'yo mo na lang ang music. Sa'yo mo na muna ito. Nag-adjust, no? Okay na, okay na, okay na. Bay na, okay na yan. Maalat na sana dyan. Oh, baga. Oh, nag-trip up ka sa bago? Ah, kaya mampalan. No bueno. Maray na agad tabi, sendo ka, boss. Ha? Aha. Maray na agad tabi, Pilipinas. Good morning, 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 good morning. Welcome po mga tugang sa programang Morning Hirit. Ngunyan pong aldawnin. Anong aldaw ngunyan? Webes na ngunyan. Makaskason man ang oras ta, di? Makaskason man ang oras ta. Webes na palaan, petsa 13 na adi. July 13. Sa Sabado, ribati na naman. Taga sana, solve na naman kita. Maray na agatabi sa Boss. Welcome po sa programa sa luwas mga tugang. Kariba ta dyan ang Mega Force Patrol para po sa mga bareta in the morning. Siyempre po, panginginot dyan ni Jimmy na salita. At sa tuya, tabing chief reporter sa luwas mga tugang. Para ako sa nag-iikot ang mga bareta. Kasabay dyan si Boy Mata, ang mata ng DCGB sa kalsada. Yan ha. Okay, sige po. Oy, good morning tabi kay Father Jerry Lagata. Padre, maray na agatabi sa imo. Igwa kita kaya Padre kikuan na. Sabi ni Father Jerry dyan sa Hobilyar Parish, ano daw ngayang panahon ta kahapon pa mauranon digdi sa mo sagkod ngunyan. Igwa tabi Padre kikuan. Igwa tabi Padre ki low pressure na harani sa Bicol region na posible daw na maging bagyo. May low pressure kita na ano yan, maging bagyo. Kaya po nag-uuran sa Satuya Tabi na palibot. Expected yan na magkakaigwa mga tugang din pag-uran-uran sa palibot. Yan. Okay. Good morning Tabi. July 13, Memorial of St. Henry. Ay, igwa talaga kayo ni Manay Merly. Ikaw talaga kaini na pig-apod na St. Henry? Tabako man palang talaga yung posibilidad. Maray na agatabi, Manay Merly Cáceres dyan sa Bitano. Memorial ngayon ni St. Henry. Ngayon ang ang petsa 13 kan July. Gusto sabihin, garo piyesta ngunyan, tama ba tabi, Manay Merly? Piyesta di. Gari piyesta, kapista, paggiromdom. Ngunyan, saan daw lamang na lugar sa probinsya Diocese ang igwa lamang kipatro na ipinagisilibrar mga tugang si St. Henry. Yan. Okay, good morning Tabi. Sa Indugabos na mga lolo, mga lola, mga mister, sa mga nakatutok Tabi sa tuyang social media platform, maray na aga Tabi. Pero mas maray po kung radyo lang ka magdangog, radyo lang ka mo magdangog, uni nga ni may nag-comment, ay wow, daig ka ngayang mask ngo niya na aga, mas pugi ka talaga. Ni mana, piglansin mo na naman, arog kayo ni. Di ko pa na i-share sa mga pag-iribata. Nag-meeting pa lang kami kaso banggi kaya sa Ma'am Brenda. Sa IBP, nag-igwa kami Zoom meeting kaso wapon. Anyway, ang pagmas kaya sa buya na daa sa on the air kaming mga onboard optional na sana yan kaya di ako nagmas ngunyan tayo option ko ngunyan na aga ade kaya optional po ang pagmask mi na lang tabi sa antugon sa mo yung manage matagsadiri buda so discussion mi kasubangi with AB Piglet optional nga ang mask kan mga onboard yan kung gusto mo nga magmask ka pero nga kung
abo mo, dahil ka magmas. Pero ngayon, pag may sipon ka o may abo-abo ka, magmas ka. Pero ka na magmas ka, dahil ka maglaog. Kaya, pagtesting, aluyono naman ang 2 taon, 3 taon na pagka-programa ko kunyan de kong mask sa DCGB. Bata garo de ako nakaahit. Pangyari sa De ako nakaahit na Gimaray. De ako nalinig sa kuyang Pandog Gimaray. 2 years, di ba? Na pirmi akong nakamasabang naka-on board. O, kaya ipo yan. Kaya ngayon nag-aaga. Pig-try ko na dahil mag-mask. Optional na kami. Tabi ta. Sabi nga ni Candio, it's magpig recommender na baga ni Herbosa na bako naman ngaya na bako ng national emergency ang pagkakaigwa tabi kan COVID-19. Yan, ha? Ayan, tabi ni kaya so latest na meeting mi kasubanggi, si Ma'am Brenda, ako boda si VP Glenn. Kaya ang instruction, optional ang mask. Okay? O kaya so gusto mag-mask habang nag-onboard, pwede. Sobo, dae. Pero kung may sipon dabo na may abo, kaya paano mo mag-mask? Importante, ngayon, dahil ka maglahog. ang titakutan ko man sana, para sigarilyo digdi. Tiga pang para sigarilyo sa moya digdi. Yan ang titakutan ko. Ako kaya ang sakuyang dungo, sensitibo sa asokan sigarilyo. Ang apod bagakaan, sabi ni Dr. Chris Gianan, third hand smoke. Ining mikropono, pag binugan, alibaw ngayon may para sigarilyo. Nagprograma. Maski na siya nagsigarilyo, mga tugang pagprograma, bago magprograma ng sigarilyo, pag buminuga sa mikroponong ini, igway ni kinikutin na mikroponong ini. Kaya, ano yan? Ang apoda kan third hand smoke. Na-diskutir mi yan kan mga inot. Okay? O anyway, baysa na, optional man. Okay? Sige po, mga tugang aramon tadawaan, buenam ay ko, kadakul na naman nindo na naman na. Good. Dahil ka ngaya Henry magparadoko, okay. Dahil naman pa kung may iwasan dahil kung magduko talaga, tayo na ang buhay ta talaga, maduko, buda. Yun ay nang payo ko talaga. Paano kita kayo ni? Ninong Romy Tan, maray na agad tabi Ninong Romy ng LCC. Yes. Uy, o dyan pala sa LCC, may sale baga? O alos oral daw, igo dyan ki-sale. Dyan sa department store. Kaninot, naglakaw-lakaw kami dyan ni Macy's sa LCC Ayala, sa department store. Nakilingan ni, ay ngaya, barato na ngaya ini Pinakalan ako ni Mrs. Kiduang pantalon. Ispig, para alukan ko naman si Mrs. Naragaluan lamang kita. Groceries. Dumayan ka mo sa LCC supermarket, ay, kompleto pa ang groceries dyan. Di ba? Mas kompleto kumpara tabi sa iba. Bakit yung tabi, Ninong Romy? Yung tama ka nga dyan, oy. Sa imong pigi-istorya. Tama ka nga dyan sa imong pigi-istorya dyan. Ata na, batan mga sapatos dyan sa second floor, dyan sa LCC main, ay, kompleto dyan. Mga branded na mga sapatos, dumayan ka. Kompleto. Ining main building, dumayan ka, Ronald. Gabo sa pighanap mo yaon, may hardware, may kung ano, kompleto. Pag may pagkaon, ang kulang na sana dyan sa LCC main hotel. Ang kulang na lang sa LCC main hotel. Di ba? O sa Ayala, perang floor na sunudan, halos kompleto man. May grocery, di ba? Pero ang kulang na sa natabi sa LCC, o sa dyan sa hotel na na. Ang marekan tabi ng Romy, magbugta ka ki LCC hotel, ngayon so nag-grocery, nag-shopping, pagpinirot, magagom, kung ano, ay maray pa nga agong pipirot kita mag-shopping. Maray pa nga agong makaturgong kitang 3 oras. Ang hapot, mangiturog daw. Dahil bago sa karaw, diyan kami nag-grocery ni Mrs. Ta. Maski ba ko may paininong si Romy, diyan talaga kami nag-grocery. Kompleto dyan, LCC, yan. Buda pag sinabing sale, naka-sale talaga. Mapipil mo ang diskwento mga tugang sa gabos na klase nin mga barakalon dyan sa department store. Yan. So kaya saan pa kita? LCC na. Di ba? Saan pa man kita? LCC. Nagkari masana. Alimbawa. Alimbawa nga kape. Gusto mo magkape? Kompleto dyan ang kape na brand sa LCC. Lalo na mga tugang, yaon po dyan ang Jim's Coffee. Good Henry M. in the Gusto mo magkape, masiram-siram mo niya na pagkaaga. Ay, nako, yaon po dyan mga tugang sa LCC.
ang Jim's Coffee, iba-ibang brand. Pag ako nagigyan, yung pigiling ko nang gano. Yan po dyan, kompleto po ang kape dyan. Puda, hanapon nindang iba-ibang variants, mga tugang kan Jim's Coffee. Yan, di ba? Kompleto dyan tabi ki variants kan Jim's Coffee, kakaibang kape. Yes, di ba? Ano Kuya Tony Reyes, ang masasabi mo? July 13, Memorial of Saint Henry, please pray for us. Amen. Iyumananggad palan. Adi, iyumananggad palan. Iyumananggad. Okay? O sige na, ramonta na po ang latest mga tugang na mga bareta. Hali po dyan sa luwas, kay iba po ang Mega Force Patrol. Buena manong bareta sa Morning Hirit. Report mga tugang sa panginot kan sa tuyang Chief Reporter Jimmy Nasalita. Ang baretang mainit sa Morning Hirit. Jim, good morning Jim, kamin. Yes, BP, maray na mga ura na pagkaaga. Yes. Oo, nagkasuran malang lipot na naman. Ata na nga ni, so low pressure kaya baka na maging bagyo kaya tanto napudang ko sa pag-asa. So, pirangal daw naman daw ini naarog ka na yung sitwasyon. Iyo, grabe ang problema mo pag malipot, lalong na problema ka di. Na? Pag mainit, lalong na problema ka. Kaday-day magpara-istorya na kan pigparado kan mo naman si Madam Oh. sa pipalsukla niya ang radyo. Okay. Malang route niya sa boot. Naka-text to Lucy mo? Oh, syempre. Kuya na naman niya, may istorya na naman. Para sa ko ng yaning radyo. I-text back mo na tig-sabi tigda, sorry. Taba ka sa radyo sarado na. Di mo naman nadangog. Pinalsok? Sabihin mo na tig-sorry. Iyo da, iyo. Mga istorya pa nga. Nga, paano ka na? Binagalan akong pantalon ni Mrs. na doon. Naka-sale sa LCC kan sarong aldaw. Nga, kaya ko man. Luman kagulpe. Mamili ka sa na. Okay na sa imo. Bako lang duwa. Ay, mamili ka na sa Gariso nagsasadi, nasa kuwan ka baga, may sa diri kang cabinet baga. Sa dinig cabinet. Yung mabakal pangyasya. Latoson ta. Mamili. Gusto niya dyan, duman sa branch. Okay na sa imo. Sabay mo na, nantig sorry po. Iyo, nantig na mo to. Masagin niya, di mga pasyar sa Mapadangog pa ngaya, mapadangog pa. Nanguyam na. Lawin Latawo ba? na, Pipi. Sige. Latawo na ang mga Oh. badil. Digdi sa 3rd district. Sus, kumakatakot to na ano. Nagparatanos na ang mga balita. Naglalala ang sitwasyon. Okay, sige. Pagka nakaging aldawon, mga balita may kinaraman sa search operation. Anas nagpapositive pag-abot sa mga personang may pigsususpitsara nakatagong badil. Oho. Gustong sabihin ni Guanin mga tao na may mga badil, may badil, natural, delikado, dahil lang sa dahil masabutan kung saan ini gagamit o gagamiton. Latest baga sa nangyari sa UWAS sa mga tambay sa compound kan simbahan dahil Iyo. nagpipinsel so nagpapatrolya ang polis, armado palaan. Correct. Gurat, sudo ang polis. Mhm. Dahilan kay ni pinakpasugunyan kan si IDG asinalbay PPO ang mga pagkonduser nin oplan sita asin pag-implementar nin search sa mga namomonitor na personang may badil. Kasubanggi, Aha. nagkonduseran si IDG, Ligaw City PNP, asinalbay PPO nin search operation. Mhm. Suspect a certain Pedro de la Torre alias Peter kan Barangay Herrera. Ang trabaho niya, fish pond operator, pero may 45 pistol lang badil. Nailing mo na May yan. mga bala. Nailing mo na yan. Oo. May lisensya. Natural na eh. Oo, see? Pispan operator, may badil. Oo. Man, tambay Tama. nga. Tambay nga ni may badil. At ayun na nga ni, andeng trabaho, may badil. So, fish pond Okay. operator pa. Oo. So, susunod mo niyan,
ang suspect na sa poder na kan CIDG dahil sa violation sa Republic Act 10591 kung sa ini sa Saira Romina sa proseso sa pagtangat nin nagkakaniko. Gari nga ni, gari kumbinsido na ako naman sa argumento ni Robin Padilla, ni Senador Robin. Gari kumbinsido na ako eh. Nano. Sasabi niya, natangeta ang gun ban, ang pigbabawalan ngayon sa may mga badil na may lisensya na may badil na pagparibirit-biton sa luwas. No. Natangya sa mga gurugon, sa mga sindikato ngayon, nabawalan magbitbit ki badil, maski may gun ban. May point man baga. Gani may point man si Robin talaga. I move. I move. Suspend. I move, Mr. Your Honor. Ay, move, kailangan I mo munang i-move kasi para makuha yung sinasabi ng kasama natin. Okay, Your Honor. Englishin ko na. I move. Sabi ka, presiding officer, session suspended. Sa kabaga. The best. The best. Makahadi talaga. Okay? Butuhan. Modbo yan. Okay? Sige. DLPP, mga dagdag na informasyon. Jimmy na salita DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwas. Yan ang pigasabit na baga, di ba? Yan ang pigasabit na. Mga tugang na... Gano'n may point na si Senador Robin Padilla. Gano'n kumbinsido na ako sa iya. Imagine, pinahililing niya sa publiko sa iyang mga badil na collection, mga lisensyado. Ha? Binira baga kanibang mga netizens. So, kung nagkawaragas na naman, yan ang problema tayo. Yan ang berilibon pati kita. Berilibon. Ako nga, garibilib na ako ang pikataram niya. Ano ka, no? Linga niya. May badil na nako, Tagakaan makatupar. Mientras tanto, mga tugang dagdag na report hali po dyan sa luwas Alarmario. Good morning, Padingal, kamin. Yes, masabaw na morning pa din. O review naman kan sanggunian panalawigan kan Albay. An ordinansa kan Legazpi City na minapromote kan mga saradit na negosyo nin pagkaon o mga tusok-tusok yan sa Sawangan Park kan na barangay Dapdap. Inapod ining panluto small business program kan na syudad na mahiling pagkahapon asin banggi yan sa Sawangan Park sa barangay Dapdap na pigitirip po naman ininin mga customers lalo kung marhayan na panahon. Gusto man ini ma-regulate kan na syudad kaya ginibuhan ni ordinansa Namerado 16-0012-2023. At least matatabangan ana sa radit na negosyante na may promote man ana sa indang negosyo dagdag hanap buhay. Ana sa Awangan Park, sa ini sa mga tourist attraction ng Unyan, lalo kung marhayan panahon, kaya dakol ang mga customers napigaabangan man kan mga saradit na negosyante nin pagkaon o tusok-tusok. O review naman ini kasang kunin ang panalawigan, referred na ini sa Committee on Labor, Trade and Commerce, as in the Committee on Laws. Yan ang mga karas ka informasyon, digdi sa luwas, Alarmario, DCGB. Thank you paring Al sa mga bareta ngunya na pag-aaga digdi po sa DCGB. Mientras tanto, mga tugang alas 5:36 na. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Nasa linya mga tugangan, mga headlines in the morning. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Mga tugang News Director Mar de la Cruz. May bitbit kan mga yan. Good morning, Pading Mar. Good morning, BB. Good morning sa mga tabagan-tabay. Mauran sa Luzon. Iyo. And Visayas. Dahil sa southwest monsoon. Yun. O habagat. Tapos ining epekto man kan low pressure area. Yes, yes. Kaya ako na tunga sa may parte kanin Panta Quezon. Ayun. Mga local thunderstorm. Palagos pang nagpaporan sa ibang parte ka nasyon. Yan. Mientras tanto, review sa K-10 tapos na. DepEd mapaluwas ng bagong curriculum sa masunod na simana. Ano na pati ang resulta kapag aadol ka na masalbatan ng K-10. Kaya, lihat bara na sa 12? Ah? Wala na sa 12? Oh,
papatapuson mo na garo so kunya. Pero ang sabi, implementar ni 2024-2025. Makaulo ko man kita, no? may Ako talaga. mga binarago duman ng mga focus. May mga ituturo na daduman so manangod sa West Philippines Sea. Bako aloy nagpardagang history. Tapos so arbitral tribunal. Sus, maabot ang 2025. Kuha na, expired na yan. Tapos sabi duman sa review so mga grade 4 tuturuan na kan sex education. Okay. Sabi ko duman na sikap. Sikap? Yung sikap. Mhm. Yung duman sa mga iba-ibang asignatura. Yeah. Mga bagay na para mas makaagapay pa sa tuyang mga aki. Aha. 2025 palan. 2024-2025. Abangan ta kung Nga na pa rin sa senior high school na, yan mangraray. Ayaw pengon yan. Pero sa masunod garo ba kaday na. Tayo na ba K-10 ba? Yan so dati tang curriculum, di ba? So inabuta. Ini nga yung K-10, may makusog daw na coordination man sa mga sa mga TESDA. Di pa nun, parang daw yan. Ihanda man. Yan ba na K-12, inimplementaran para maging globally competitive kita. Bako man actually local. Pero Kapag nagdumangga Singapore, sila may 12 years. Di ba? Araw mo ang naging problema digdi, even sa gobyerno, dahil sinda bukas sa graduate. Bako Itong sa nakatapos sa K-12. Di man pala sinanghanda sa mga arog ka. Nagkapara. Halimbawa ako, nakakuha ng skills, prepado ako magtrabaho, niya abo man sa employer. Baga, kulang ka ngayon. Graduate ka ng college. Kulang ka ngayon, Ricky. Yun ang butas duman. Ano ba yan? Pinaradala din dahil nga na. So ibang nakatapos kay K-12, nakagamit man inda sa indang mga abilidad. Iyo baga. Ay. Tain sito man. Mapagalo. Kundi, iyan sana. Ano daw yan? Arog ka yan. Di, may mareklamo na naman. Arog sa, Mabago na naman. arog sa kuya. So, aki ko, yung primerong batch kang K-12. O di tapos na ko tangon yan. So, aki kung sinag-implementar kang K-12 na. Experimentuan, boss. Ayun, mapagalo. Ay, nako. Okay. Sige. So, Ched, nag-set naman in long, medium, as in immediate na term action para masolusyonan ang nursing shortage sa Pilipinas. Reforma sa polisiya para mamantinir na mababaan bayadan sa kuryente sa Pilipinas ay pinag-insistir sa Senado. Batang Presidente Bongbong Marcos nangapulan sa pribadong sektor na magipagtabangan sa gobyerno para sa barato as in malinig na enerhiya. PNP, 100% ng handa sa zona ni Presidente Marcos Jr. sa Hulyo 24. COVID-19 box card o negative RT-PCR test kay buwan sa zona kan mga individual na maduman. Manibela, nag-anunsyo ng tulong aldaw na tigil pasada na tiyempo man sa ikaduwang zona ni Presidente Bongbong Marcos. Ay, madagita na naman sinda kayan. 24, 25, 26. Madagita naman sinda kan ibang taga-media. Ang sabi, 300 daan membro ninda sa bilog na nasyon. Ay, nako. Madagita naman sinda kan mga probongbong Di mga pwedeng kumagaw ka naman kayo ni. na mga grupo. Pagkor. Sentro mo niya ng kritisismo. Nata. Dahil sa 3 million pesos na gasto sa bagong logo. Sa logo ba yun? Garso, ikog buda paplungon kan manok. Buda, anong kulor nga nito pa din? Anong kulor nga nito? Blue tsaka pula. Blue pula. Blue pula, ikog. Sa mga litra, gari paplungon ki manok. 3 million. 3 million. 3 million. Ano doon pagkito ni? O diyan makonsilo ta. Hinanap. Unain sunang gana sa bibing. Iyo. Vacant plot daan. Pigtuturo. Sain? Bakanting lote ang pigtuturo. Kasi, tapos, kuha pa sa na kipil chips. Kansaro pa sa nang bulan. So, Andres sa Andres ka ng gana. Bakantan lote. Bakanting lote. Wala man naman sa Andres. Bakantan sa lote. Di pa nga ng harong. Ang saya-saya sa Pilipinas. Ano itong bata kas mga pigilig ko nagilig ko tapi ko kumpara duman sa logo kang so gari baga sa angkas? Garaw gasol. Pare ang mapagano na kita. Hawinda. Yaw na kabusa to talaga. Yaw na kabusa to ya. Okay.
Paggamit ng drought-resistant seeds, itinulong sa Kamara de Representantes, Aha. ang Francia o France, mabukas ng direct flight sa Pilipinas. Oho. Ayos naman ito. Ayos. Ayos. MIF Bill at yung panibagong extension sa state tax amnesty, pipirmahan na sa Martes, July 18. Yes. DFA kinaugma ang pagdakol ka mga nasyon na nagsusuporta sa arbitral ruling. Oho. So, yung baby, ang mga headlines ko niyan, abangan po ang detalye. 6 o'clock, 7 o'clock, may news kas kan DCGB. Abot yung Kambiway Enterprises, sa namon sa Mr. and Mrs. Raul Merizagali, dyan sa Orozal, Ligas City. Basta radyo, APY, siniyan. 24/7 konektado ko mga maski daing load. From News Base with Jenny, ini po si Mardila. Good morning. Maligaon talaga ang logo Newspaper ng front page. kampagkon na Enot sa salbatanan. morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning Kaya sa hirit. na-drawing kan so otong so pon sa drawing sa kuha. 3 million ang premyo, ang kantidad. Uyugon mo niya. Hello, good morning. Mauran na ba? Aga, amigo. Ata na nga, nilalong gari makusog ang uran, minakusog ang uran. Amigo, Oh. itik dito kan K-12. Epekto kan kita. Kung sa'yo ng Pilipinas. Drafting migon. Awin na. Sa Pilipinas. Tigiling ko ka sa banggi sa national television talaga muna. Nagigiulog talaga kag uroron ta. Maski sa mga alos gabos na mga angkor talaga, dahil ka makapugol pa rin, dahil ka magiulog, muna dahil ka magkomentaryo. 3 million ang hitsura kang logo. Gara sa napira, ata nagari paplongon gimanok. At ang gari kita, nagiging karawan na lugod ang... Ata na, bataan makonsilo, so nangganap pati managadi, kang ginanap sa address, natumbaran, bakanting lote. Ano ba yan? Gari mo nang kito, ano man liya sa Adenak Matara. Makonsuelo. Ay, nako. Ano mo back to K-12. Oh. Kita kaya, masyado nag-idari. O yun na K-12 naan. Kag ino talaga, medyo may opposition ako kanta. Pero dahil basta, kung nakumbinsi ako, kan, nagkararaman ko talaga na, di ba, taka na, nagduman-duman kami sa ibang nasyon, araw ka ng curriculum pareho, kaya nga kung grade 5 ka digdi, matransfer ka nga sa Singapore. Pag abot mo sa Singapore, grade 4 ka, matras ka kisarong year. Ay, tama yan, amigo. Na dapat kita... Buda pag nagtrabaho ka duman nga college ka digdi, background abot mo duman, may mga refresher ta, kulang ka kidawang taon. Iya, amigo. Dapat kita, amigo. So local pala, an baday nako so local concern an medyo nawala. Yan, dapat kita, amigo. Although globally competitive kita, consider so localized dapat ang ano ta na ipag-adapta so yaw digdi sa Pilipinas. Ata na, balik nako ta kan. Oras na dapat makagraduate ka lamang sa K-12 ba yan, ikaw ka lamang na nakala na trabaho. Ata na. Narugkaan. Pagkatapos mo kang K-12, organize sa computer, ini mo sa call center. Mga Pilipino ba ng mga akin, mga motibo sa arugkaan. iyo baga, ang medyo talaga madali diyan. So pagtapos kang gari technical, techbook ang sa imong track, iya madali, tama in situ ka, di ba? Pero kung bako ka man techbook, dahil ka man talaga madidipisinan kang maghanap ng trabaho. Ha? Yes, pero pigko fast track pa namin dyan na ano, dahil agalang kimaray. Iyo nga ni. Dapat mga congressman talaga nagsuporta diyan. Kaya nga, araw kaya nangyari. Dahil pag so, isus pa rin niya, sala. Paano na so? Ano na nga boy? Sala nga boy. Okay, Sala boy. pulin. Ano na, boy? Nangyayari. Sige, boy. Okay. Okay. Sige Migo, salamat ha. Salamat. Sala ngaya palang pulin na nangyari. Yan ang pigasabing pangyari sa mga bata. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Madali lang, taramon tamo na mga tugang ang kuan ang pag-asa forecast ngunyan aldaw ta mauran buda igwaki low pressure na posibleng maging bagyo. Madali lang po ta aramon tamo na ini na mga headlines natin in the morning sa pag-asa DOST. Ano kayang headline sa kamugtakan kampanahon? Yan. Good morning, paring Mike. Yes, sir. Magandang umaga siya, Sir Henry. Yes. Siguro maaga kang nakapaghilamos ngayon at saka nakapag-foundation ano kasi yung tawag ko nakuan mo kaagad, natanggap mo kaagad. Tapos na. Okay na. Ano ba? Kumusta ang kilay natin ngayon? Okay naman. Ano?
Okay. Sige amigo, go ahead po sa forecast ngayong araw. Ito, magandang umaga po sa inyo. Yung ating minomonitor na low pressure area, kaninang alas 3 na madaling araw, ito ay nasa layong 205 kilometers silangan ng Infanta, Quezon. Or ito ay nasa distansyang 205 kilometers Hilaga silangan ng Legazpi. Ang coordinates, 14.9 degrees north, 124.4 degrees east. Nananatiling mababa ang tsansa na maging isang ganap na bagyo itong nasabing low pressure area sa loob ng 24 oras. At para naman sa magiging pagtaya ng panahon, tayo ay makakaranas ng maulap na papawirin na may galat-galat na mga pagulan at pagkidlat-pagtulog. Mahina hanggang sa katamtaman na hangin mula sa kanluran hanggang timog kanluran ng Igiran na may banayad hanggang sa katamtaman pag-alon ng karagatan. Wala tayong nakataas na ginuanin sa anumang sibol ng Bicol Region. Mula sa Pag-asa DOS Legazpi, Michael Francisco, nagugulat. Hello paring Mike, yang bang low pressure natin, kasi may nababasa ako kagabi na posibilidad maging bagyo? Ay, sa ngayon, mababa ang tsansa niya. Mababa. Sa 24 oras. So, Oo, mababa ang tsansa. Patungong Aurora or sa Infanta, Quezon. Ayun, oo. Pero itong ulan na to, epekto yan, ng ako na yan, panahon na yan? 205 kilometers ang distansya. Malapit, oo. Oo. So hanggang kailan kaya to? Sa linggo, kumusta kaya ang panahon natin? Medyo maulap tayo. Ay, naiko. So hindi pwedeng magkuha ng mga baro o maglaba o ano? Pwede naman. Pwede. Kaya lang, Dapat sana pare, ang suggestion ko sa inyo sa Pag-asa, isabay nyo sa forecast. Ngayon pong araw ay pwedeng magsampay at pwedeng maglaba, pero yung mga laban natin ay sa loob lang ng bahay isampay kasi magiging maulan ngayon. Pwede bang gano'n ang forecast? Suggest natin yun. baka pagalitan ka ng boss mo dyan. Okay, salamat amigo. Mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Likewise, sir. Mabuhay din po kayo dyan sa DZTV. Yes, sir. Thank you, mga tugang Michael Francisco sa Kamugtakan, Kampanahon. Nasa linya, mga tugang, ang dagdag na report. Hali po dyan sa luwas kay si Ange Galero. Good morning, Ange. Pasok. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Tranquilo man sa Albay District sa nakalihis na 24 oras. Mientras tanto, sa iba pa niyatong impormasyon, sarong miyembro ni New People's Army o NPA na nahampang sa kasong multiple attempted homicide ang nadakop kan mga miyembro kan PNP Bicol sa probinsya kan Masbate. Susog sa report ngunyan kan PNP Bicol, ang arestadong persona na midbit na si Pedro Mendez y Riva alias Indoy, 45 anyos, asin bigtutubodang konektado sa larangan 1 KP4, mientras na 36,000 pesos kantidad ni na piyansa ang pinagrekomendar kan korte para sa iyang temporaryong libertad. Katakot kay ni siniguro kan komandansya kan PNP Bicol na padagos ang pagkondusir ninda nin magkakanigong espersos para magkadarakop ang mga wanted na persona sa rehiyon Bicol. Ito VP ang informasyon, Ange Galero, DCGB. Salamat, Ange, sa report. Hali po dyan sa luwas. Oras natin oy 9 minutes 9 minutos tabi bago magabot mga tugang an alas 6. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag na karaman sa Morning Hirit. Mga dagdag na kaaraman, mga tugang, ngunyan pong aga, digdi po sa DZGB.
daw nindo mga tugang kung ano ang premyo sa breastfeeding. Kamong mga misis na nagdadangog ngunyan, mga daraga na planong mag-agom, igod at tabi pinagasabi na confirmed prizes of breastfeeding. Yan. Kung kamo tabi na mga misis man nagapadudo, nagpasuso kamo sa saindong mga aki. Dango ka din doon Sabi digdi, 25 times lower chances of death in the first 6 months of life. Kung ang aki tabi mga tugang breastfeed, 25 beses nababa ang tsansa na siya magadan sa laog din 6 na bulan. For baby siya na. 4.9 points higher scores in a school intelligence test versus formula feed children. Pag ang aki palan, mga tugang breastfeed, totoo pala, ay wow ngaya, matali, breastfeed, totoo pala yan, mga tugang tan IQ nin aki, masalangkaw, kumpara daduman sa mga aki, mga tugang na formula milk ampig inom. 4 times less incidence of serious illness for lower birth weight infants. 4 na beses tabi mga tugang na ang tsansa na mabawasan ang seryosong helang tabi kan mga aki pag nagbe-breastfeed. Asinsiring man lower risk for chronic disease. Arog tabi kan diabetes, multiple sclerosis, sudden infant death syndrome, childhood cancer, obesity, tonsillitis, asthma. Yan. Iyan po para sa mga aki. Ano man da po mga tugang ang benepisyo sa ina kung nagpa-breastfeed ka? 98% protection from pregnancy for 6 months when exclusively breastfeeding. 2,000 pesos plus savings per month from buying formula milk ay salbatada kidumpyot. 2,000 pesos dan makwan mo, masisave mo. And lastly, generally reduce risk for ovarian and breast cancer, type 2 diabetes, postpartum depression. Yan tabi ang benepisyo sa mga ina. Sumining may benepisyo mga tugang sa aki, may benepisyo po sa ina. Ano man tabi ang benepisyo sa ama? Ano man ngaya ang benepisyo sa ama ngaya kung breastfeed ang aki? Primero, maiwasan tabi ang problema sa economic problem. Siyempre, makakabawas sa gastos sa paghanap buhay mga tugang kan ama. Paningit sa Morning Hirit. Tama, subulsa mga tugang mababawasan tabi sa gasto. Yan. So, mabaga ang kadakla naghahanap buhay pag si Mrs. busy sa pagbagong aki. Mababawasan mga tugang ang gasto ni Mr. Yan databang benepisyo mga tugang kan breastfeed, mga tugang kan mga aki. Pero may akong napag-araman na ang aki, mga tugang, dahil nag-breastfeed, ka nag-agom siya. Ang tuminalion, so ama? Paningit sa Morning Hirit. Ay, sorry po. Mga baby, mga anak, huwag magtanong. Biro lang yon ni Kuya Henry. Biro lang yon ni Tito Henry. Pero tanong... Joshua Bino, mga tugang may report. Joshua, good morning Joshua. Yes, good morning, Good morning sa mga paraan tabay. Sa mga dagdag tang barata. Sabi ni Rogers, bot clean. Ha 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 ha. Wala, basta nag-iulok lang siya. Kasi
happy lang. Happy lang siya, happy. Happy lang. Okay, si go. Aha, Mm. 389 pidaso BP nin mga cheque ang naipanao kan College Assurance Plan o CAP sa laog kan kulong aldaw na payout digdi sa Legazpi City na nagpuon baga ka nakaaging Lunes sundo udto kasuhapon. Ang kantidad kan kada cheque na pwedeng naresibi kan tarong plan holder nag-aabot 2,000 pesos ang minimum. Asin ang iba nagresibi igwalin 20,000 o 27,000, may nagresibing 23,000, igwa may nagresibi ng kantidad 14,000 pesos. Pagirondom kan tap, primerong tranche o batch ini kan sendang payout, mantang mapaisa naman ang sendang opisina kan masunod na schedule. Ikinaugma ang siring na bagay ni CAP Executive Vice President Mr. Bobby Cafe dahil ang tasutulong aldaw na payout digdi sa Legazpi City. Medyo dakol naman na natawan kan mga cheque. May mga hali pang First District ang probinsya, may haling Sorsogon, igba man na naghali pang Catanduanes. Ngunit na aldaw, Webes, sundo sa Sabado, yaon man sindado man sa Crown Hotel sa Naga City para sa pagpapadagos kan payout. Ang kaipuan bitbiton, certificate of full payment, asin sa iba pang mga pasigurong dokumentos. Mientras tanto, BP, sugabos na dahil na inarabot kan payout dito sa Legazpi, igun sa na pwedeng magduman sa Naga, o kaya kung dahil na maabot naman duman sa Naga, oral daw man bukas ang opisina sa Lucena City para sa makuapa ng cheque. Pwedeng mag-contact man ang mga plan holder sa mga numerong ini para sa magkanagupang instructions. Asin iba panindang mga kahaputan na BP may kinaharaman sa pag-claim ng sendang mga cheque. 0917-830-7219. Asin saro pa, sigun ki Mr. Cafe, minsan medyo traffic ang linya duman sa sarong number, kaya nag-provide pa sa ni kaduwang numero 0977-164-1472. Yes, okay. Yes, Pipi. Yan ang mga dagdag tang barata kasunod kan na magsubaybay taman kan nangyari yan na payout para duman sa mga CAP insurance plan holders. Yes, Wabino with Boy Mata, DCGD. Salamat, Josh Babino sa report, haliban sa luwag. Sabi ni Rogers Bot Maclean, kudi sapot ko sa imo, nasimbag mo na, kaya matalion ka man pala. Breastfeed me go. Latosunta ka dyan, ha? Breastfeed, ha? Good morning, Tabi, kay Jocelyn Broquesa. Happy birthday po kay father-in-law in heaven. Totoo po yan, pag breastfeed po ang sarong aki, talagang matali po. So doang aki ko nga sako sana ang best feed ilinga po matali pirming nasa honor po, sir. Yes, thank you, Tabi, Madam Jocelyn, mabuhay ka. Iyo ko ta nga sapot ko sa imo, sabi ni Rogers. Good morning, amigo. Happy birthday po to my sister Maria Carmela Bubis. Bien. More birthdays to come. Stay happy, healthy, and safe. Have a great day ahead of you. We love you from MJ and Mati. That's your birthday. So, okay. I hope. Happy good morning, Tabi, Rolly Alvarado, Diyos maray na ngaya, VPN, Elsa Town End, morning, sabi ni Karen Joy Sadile, happy birthday kay Ken Clark Luna, thanks po, Marinaga. Bro Barotilia Banyas V. Vergara, sabi niya, good morning, pwede po ako magpatabangkan sa kuyang pagpigaditan. Lalo na po ngunyan na may maraot na naman pong panahon. Pag nagkapera ng beses pa akong nagreklamo sa Aleco, sa samuyang kontador, ta nagkikiri-kiti. Lalo na po ngunyan na taga para uran naman. Malat po sigurong pagkasurulo kami digdi sa barangay 3 Purok 2. Sana po sa pagikan paghagad kong tabang sa imo masolusyonan tulos ini. Oy, initabing texter ta si Barotilia Banyas. Mag-text ka po sa kuya sa 0928-777-5548, ha? 0928-777-5548 o kaya sa 0995-398-1813. Mag-text ka po sa ko ta
So text mo po, ipo-forward ko sa Aleco. Sa pag-text mo po, itara mo ang ngaran ka nakasurat sa account. Sa account, so yung baga na bill. Anong pangaran, buda po eksaktong address, isabay mo po sa number, duman sa baba, ta, ipo-forward ko tabian sa satuya ng mga pigkapag-isuyuan dyan sa Aleco. Iyo po, ha? Iyo po ang ibuhon mo, tabi, ha? Ngunya na aga, maski taon-taon, tabi, tumeksa kang kumpletong detalye, pangaran ka nakabugtak yan sa account, sa bill, eksaktong address, tabi, buda, tabi, so, contact number, ha? Okay? Severino Nasol Jr., good morning. Juan Taroma, good morning. Betty Bernaldez, Marinaga po from Bunga Bakakay. Josie Osera, mga taga-Habilyar, good morning daw from New Manila, Cubao. Edesquejo, maura na aga, migo. Yes, iyo migo, mauran talaga. Chapuring Almelia, Marinaaga, Venus Paloma, iyo mananggad daina nakamas totoo nananggad na nailing ang kagwapuhan pagwara face mask. Yan. Thank you, tabi, Madam Venus. Janet Olabario, good morning. Isang maura na umaga. Hi po sa mga taga Palanas, Ginobatan, Albay. Zenica Rubrigado from Ilawod, Kamalig, Albay. Good morning sa Bagong Bayan, sabi ni Melina Lodana, Rodolfo Liosala Jr., Marinal daw po, BP Henry at Kamalig sa Kamalig. Ray Madrigalejos, ula na face mask si BP. Yes, thank you, migo, mabuhay. Ano ini migo na picture mo digdi sa kwan mo? Ano ini? Garapag ko ini migo na profile mo Elisa Fajardo from Gawawan, Daraga, Albay. God bless po. Tromitan, good morning. Claire Nunez, always listening to DCGB up from Ginobatan. Yes, good morning. Kasin Jocelyn Lydia Bisonia Marinaga, tabi dakulong pala nini. Nin Alanita Larze Belix Channel listening from Honduras. Marinaga, tabi sa Indo, mga taga Honduras, mga Pilipino dyan sa Honduras. Terso Valderrama sa Bulacan, Ferdinand Abache, Sanchez Joey, Marlin Lunas, pa-shoutout po sa mga teachers sa Barrio Elementary School. Good morning, mga taga Barrio. Let Balin, pagkaaga, good morning, tabi daw, ha? Sa Kakay Eric, good morning from Lipa, Batangas. Okay. Ang mga, ay sa uni pa pala, no? Mabareta na kami ko. Di ba dali lang, taday ko na magkabara sa ini. Mabareta na ko ta ako, madali lang, Okay, good morning. Happy birthday to my sister Maria Carmela Bubis. Ako na to. Text ni Madam Grace Bonaobra, ha? Happy birthday po. Okay na, we love you, MJ, from MJ and Mati. Happy birthday. Okay na to. Sige daw. Kuya Tony, good morning San Henry. Good morning, tabi, amigo. Marinaga, tabi kay Alicia Gaviria, asin kay Fet Tibar, Campurok 3, Buyuan, Legazpi City. Good morning, tabi. Shout tabi sa Ibakwi sa Mauraro. Day tabi magparaoroli, tatibaan magparalato-lato. Iyo baga. Ilaw nagpaririro. Morning, maganda at masayang aming umaga tuwing ikaw ang aming naririnig, nakakaalis ka ng stress. Good morning po. Yes, sir. Salamat po sa texter natin. Nakaka-inspire naman kayo. Morning, tabi kay from Dan Elia Marirok, Tabaco City. Good morning, tabi sa imo. Congratulations sa graduates ng Ibalon Central School. Ngayon po ang graduation sa Albay Astrodome. Wow! Good morning, tabi sa mga taga Ibalon. Maray na aga, tabi sa Indogabos. Pamilya Alberto sa Kamalig, Albay. Good morning, tabi kay Ian. Good morning, tabi sa Barsibal Family kan San Roque. Maray na aga. Okay na ba? Okay na. Igwa pa. May pa-isuni sa ibong. Madali lang. Buson tayo bago kami magbareta. Happy birthday kay Mike Abenyo ng Balinad, Daraga, Albay from Miletro Brigado ng Pag-asa. Morning. Pakibati po kay Malu Liaser dyan sa Barriada, Legazpi. Good morning.
Kung sa DOH pa ang K-12 ay isang creativity tulad ng COVID as importation events. Dahil ha? Morning, pwede po sa Kamaligwater District kaso hapon dahil kami tubig sa Purok 3 Kabangan. Ano na yan kay puhan mi ang tubig ngunya na aga. Morning. Happy birthday sa po kong si Karen Claire Banta and congrats po with honors, high honor and ng Moms Senior High School from Mami Glenda Banta, Mama Tatay Ate Mariel and ng Purok 4 Kalsada Ginobatan Albay. Morning Idol Hen, pakibati po sa De Guzman family sa Purok 6 Bayandong Bakakay Albay. Mga taga Cruzada, good morning. Bahada sa Cruzada. Malapit kapitan. Malapit kay kapitan. Talaga, may ba sa Cruzada? Good morning Tabi Zendo. Okay na, o wala na. Ayun, naubos na. Baka iga pang nawala. Okay na po, tamabareta na kita to. Doon man sa iba. Dr. Alan Locanyas, may pinadarang picture. Maray na agad ay uni palan mananggad o Saint Henry II. Matindi man palan ano. Siya palan ang Doke, mga tugang kan Bavaria, as in King of Germany, as in Emperor, devoted himself to spread the religion by rebuilding churches and founding monasteries. Until the end of his life, he displayed the virtues of great saint together with his wife. Talaga, Saint Kunigunda. He founded the Bishopric of Bamberg, and his death in 1024 was buried in cathedral. There is only one. His holy wife was laid by his side 15 years later. Talaga? Thank you tabi Dr. Alan Locanyas, marinaga tod istorya unta daw ining mara. Proud man kita kay inita. Siyempre, Saint Henry baga. Diba? Malay mo in the future magkay Saint Henry of Legazpi. Yan. May istorya ba na rin? Sikat ngayang, bako man nga sikat. Rio announcer ngayon. Naging santo. The best. Sana all. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow!
Initabi si Kapitan G. Samaro Mobio ni Kanablang Bulod Pidoran Albay. Idi sa mga kabubuldan nin Pidoran, pirmi kaming pinagbisita ni Congressman Didi Cabredo. Tinuruan niya kan mga tao idi na maghigos, magtaranom, tanganing magkakaayuning pagkaon. Kantugon samo ni Kong Didi Cabredo, idi magpara asa sa gobyerno. So mga kababaihan, tinabangan niya nin magkakaayunin kapital para magkanegosyo. So mga asawa nin kababaihan, tinabangan man niya na magkatrabaho. Payaba kami ni Kong Didi Cabredo, kaya payaba man siya. Serbisyong progresibo sa tercer distrito nin probinsya ni Albay. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Alas 6:12 nin aga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Mga tugang headlines kan mga bareta ngunyang pong Hulyo 13, 2023. Pambabadil gadaan sa sarong pulis sa Uwas Albay padago sa pinag-investigaran kan mga otoridad. Tourism program sa Albay dapat pakarayon sigon kay APSEMO Chief Dr. Cedric Daep. National review sa K-12 tapos na. DepEd mapaluwas ng bagong curriculum sa masunod na semana. PNP 100% ang handa sa zona ni Presidente Marcos sa Hulyo 24. PAGCOR, sentro ngunyan ng kritisismo dahilan sa 3 milyon pesos na gasto sa bagong logo. Sa ibang nasyon, anong gadaan sa pagbagsak ng helicopter sa Nepal. Business News, 80 billion pesos na kantidad in investment para sa primerong semestre kan taon 2023 inaprubaran kan PISA Board. Health News, alternatibo sa processed sugar, aramon. Detalyes mga tugang kan mga bareta niya to sa lado lokal. Pig establisher ngunyan kan kapulisan sa probinsya kan Albay ang posibleng may transaksyon nin droga sa uwas ang mga suspitsado sa pangbabadilgadan sa duwang aktibong miyembro kan PNP mantang sina nagapatrolya sa munisipyo kan Lunes na Banggi, Hulyo 9, 2023. Yan ang sinabi ni Albay Provincial Police Office Provincial Director Police Colonel Fernando Cunanan Jr. sa eksklusibong pagkipaghuron kan DCGB News sa ginibong reenactment sa crime scene kasawapon asin ang paghahanap sa sarong kalibre 45 na ginamit kan mga suspects na sinda Richard Bunaobra asin Fernan Regala Hardinel asin kalibre 9mm na pagsadiri kan nagadaan na si Police Chief Master Sergeant Joseph Ostonal. According po sa unit na last niyang pinanggalingan na naawol po ito, involved din po ito sa drugs. Possibility na baka mayroong transaction dito na na-preempt ng tropa natin. Tinitingnan din natin yun na isa sa motibo. Sigon kay Kunanan, nakalisnal daw kan naisangat ang duwang photos nin murder o puntos nin murder case sa duwang suspitsado mantang sindan na ngunyan nasa kustodya kan Uwas Municipal Police Station. Mantang kinumpirmar man kan opisyal na may kaibahan pa ang mga nadakop na suspect na sa ngunyan at large. At ang masabi ko lang po kung may kahina-hinalang tao nasa paligid nila ay ipagbigay ilang kagad sa ating kapulisan. Antingog ni Police Colonel Fernando Cunanan Jr. ang Provincial Director kan Albay Provincial Office sa entrevista kang DCGB News. Dapat na mas pakarayon asin ma-improve ang tourism program kan Albay para makonbinsir ang mga turista na palauigon pa ang pagtiner sa probinsya dahil ang tapera sa bulkan mayon, dakol pang mga pasyaran ang pwedeng dumanan sa Manilain na munisipyo. Inang tinawan nindoon ni Albay Public Safety Emergency Management Office Chief Dr. Cedric Daep sa DCGB sa programang Negosyo Time kung saan sa iyang ipinaliwanag na kaipuhan na pakusugon ang pagtaunin orientation sa mga turista
mga manungod sa pasyaran sa Albay na pwede nindang dumanon. Ang quality tang may offer, primero, opportunity for the hotel owner. We can provide the best service that we can have. Mga restaurant, ano ang food, quality of food, services that we can offer. Nanganing, dadayuhon kita, bako sana sa mga dudumanon nindang lugar, kundi marig dita gusto nila sa pigo-offer tang pagkaon, services na pigo-offer tang magayonon, nafe-feel nila na safe sin na pagyaon nila sa Albay in terms of security. Pagkatapos, in terms of transportation, they are protected, safe, and very economical. Sinabi ni Daep na dakulang ikoportunidad ini sa mga negosyante para magtabang sa pagpapakusog kan turismo dahil ang tasindaan panginot na magbibenepisyo kay ini. Sinabi ni Daep na kaibahan sa mga dapat na ipasabot sa publiko ang normal na sitwasyon sa mga lugar na nasa luwas kan 6 kilometros na permanent danger zone kung kaya wala rin dapat na ikatakot ang mga turista na magbisita sa probinsya kan Albay sa taho kan pag-aborido kan Bulkan Mayon. Ibang board member kang probinsya kan Albay nasa Amerika ngunyan. Aramon tado po kung nag-aranosin da duman sa report ni Jimmy Nasalita. Tulong mga membros kan Sangguniang Panlalawigan, board members ang nagharali kaso hapon going Amerika. Kasod kuta na dakol na board member ang gustong mag-iba pa US. Ang problema dai nin visa. Ang pagpasiring sa Amerika kan ibang kinatawan pati kan pag-unra sa invitasyon kan Bicol National Association of America kung saan may convention na mapon Hulyo 14 sundo Hulyo 16 ngunyan na taon. Ang mga board members na makakatender sa nasabing convention, sinda board member Bragaes, board member Dante Arandia, kinatawan Jasim Palmiano. Napag-araman na taonan ining invitasyon sa mga Bicolanong opisyal kung sa induman sa Amerika may asosasyon ang mga bigati naman na mga uminarasinsong Pinoy kung sa iniyo ang sponsor sa convention. Dahil maintindihan kung ang gasto sa travel na ini kan mga board member, personal na gasto o sagot kan provincial government. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Pigkondinar kan Commission on Human Rights sa Bicol ang panggagadan kay Police Chief Master Sergeant Joseph Ostonal asin Police Corporal Jeffrey Referesa sa parehong nakadestino sa Uwas Municipal Police Station. Mantang sina nagkukondukta ng pagpapatrolya sa nasabing munisipyo kan Hulyo 9, 2023, inumoman ni CHR Bicol Regional Director Attorney Arlene Alangco ang nasabing lakdang kan PNP na nagresulta sa pagkakadakop kan duwang suspitsado na sangunyan nasa kustodya kan Uwas Municipal Police Station. Sa pahayag ni Attorney Alangco, sinabi kay ni nag-inisyar naman in investigasyon ang sa indang opisina manungod sa siring na insidente, mantang nagpaabot naman in pagkikidumamay ang nawalat na pamilya ninda Ostonal asin Referesa. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang niya na pagkaaga, kampanya kontra illegal na droga gustong matutukan kan gobyerno probinsyal. Al Armario sa dagdag na report. Padagos mangiraray ang kampanya kan gobyerno probinsyal kan Albay kontra illegal na droga. Sa letter request ni Gobernador Attorney Rex Lagman sa Sangguniang Panlalawigan, gusto niya magkaigwanin ordinansa na magkrear ang Albay nin Special Drug Education Center para pakusagon ang kampanya kontra illegal na droga. Matatandaan, panahon pa ni dating Gobernador Alfrancis Bichara, iguananin binugtak na Drug Rehabilitation Center sa Ligao City. Apera kan existido na sa Malinaw. Plano pa kuta na magbugtakman sa barangay Bangkeruan, digdi sa Legazpi City, alagad nagmaterialize ang siring na plano. Asin kuminalma ana pagtutok sa mga drug surrenderies. Alagad ngunyan gusto gyari inibuhayon kan gobyerno probinsyal sa paagi ni sarong ordinansa, makrear ni Special Drug Education Center para matutukan giraray ang kampanya kontra illegal na droga. Alarmario, DCGB.
Mas pinapakusog Kanalbay Provincial Health Office ang sa indang pagriparo sa mga nag-evacuar dahilan kan pag-aborido kan bulkan. Mayon, ini matapos ni pautob ang psychosocial as in mental health program kan opisina para sa mga bakwit. Sigon kay PHO Mental Health Program Coordinator Christine Miranda, ang programang ini nabilog sa tabang kan Psychosocial o Psychological Association of the Philippines, Department of Health at Bicol Center for Health Development. Sinabi ni Miranda na nagduman ang grupo sa malalain na kampo kan evacuation centers as in magkondukta ng mental health and psychosocial support kung sain nasakop kay ni ang gurang as in mga aki ang psychosocial support nakatutok sa stress management as in igwang mga aktibidad para sa mga kaakian arog kan pakawat, musika sinibapa nagtauman sinanin manlilain na serbisyo sa mga evacuation centers arog kan pagbakuna, reproductive health services, edukasyong pangsalod, serbisyong pandental as in medical na konsultasyon. Iba pa niya itong mga bareta sa lado lokal, G-Food Program o GHIE Food Program inilansar sa Southern Barangay kan Legazpi City. Uya po ang report kay Ans Galero. Formal nang ipinaglansar kan na gobyerno lokal kan Legazpi ang GHIE o G-Food Program sa mga southern barangays kan syudad. Ang G-Food Program piga-apod na government Hunger and Malnutrition Intervention and Expansion Program kung saan katpiga tutukan kaini ang mga aki na underway partikular na ang mga nanganag-edad 5 anyos pababa. Sigun kay Dr. Manny Estepona ang pamayo kan City Veterinary Office katuwang ninda ang Social Action Center kan Diocese of Legazpi asin manlain-laing pang mga ahensya ng gobyerno pati naman pribadong grupo para makapagtaonin manapak asin man iba pang pagkakaan siring kan mga bunay asin iba pang may nutrisyon na pagkaon sa mga aking ini. Sigun kay Estepona saro sa mga muyanindang matutukan ngunyan iyon problema sa malnutrisyon lalo na sa mga hararayong barangay sa syudad nailan sa bukok man gabos may kapasidad na matawan ang mga ininin marhay ng mga pagkaon. Naglalaom si Estepona na sa pagpadagos kan sa indang supplementary feeding program na ini sa manlain-lain pang mga barangay digdi sa syudad kan Legazpi dakul pa ang makuanindang katabang para masustineran ini asin matabangan ang mga tios na kaakian digdi sa tuyang syudad. Nagdag na bareta, Ans Galero, DCGB. Tututukan sa Annual General Membership Assembly o AGMA kan Albay Electric Cooperative o ALECO ang malenlain na isyu asin reklamo kan mga konsumidores manungod sa kuryente. Gigibuhon ang nasabing aktibidad sa Hulyo 15, 2023 aldaw na Sabado sa Albay Astrodome kung sain nagkaigwanin pigilauman o nagkapera sa pigilauman na mapagurunan yung isyu sa pagbaba taas kan bayadan sa kuryente, power interruption asin man ang estado kang promisang pag-irahay kan mga gamit sa linya nin kuryente para sa mas maray na serbisyo kan mga albayano kasabay mandigdian manungod sa operational, technical, financial as in institutional performance kan ALECO. Nagkapirang bulan matapos ibalik sa indang diretso asin pagtaon nin serbisyo. Katakod ka ini, nagapadagos ngunyan ang pinapagibong pre-registration para sa member consumer owner o MCOs na interesadong magatindir sa Annual General Membership Assembly kan kooperatiba. Ang pre-registration na ini ginigibo sa duwang paagi manual as in online sa pagrehistro kon kaya pigilauman ang rinibong partisipantes. Mga kitchen knife o kutsilyo nagibo sa Tabaco City ipinagdidemonstrar ngunyan sa 2023 Hybrid National Food Fair. Report kay Jomar Bien. Nahihilingon niya ng presensya kan mga magagayo na mga kitchen knives o mga kutsilyo na gibo sa siyudad kan Tabaco duman sa Metro Manila. Ini sa paagi kan 2023 Hybrid National Food Fair na pinagigibo sa Mega Mall. Sinabi ni Mayor Crisel Agman Luistro na sangunyan niyaon siya duman sa Metro Manila para atindiran ang nasambitan ng okasyon ang mga kitchen knives na gibo digdi sa
Tabaco City, iyoan saro sa pinagagamit kan mga chef sa saindang pagluluto, pagdidemonstrar duman sa naunang bita na pagtiripon ini sa esfuerzo man kan Department of Trade and Industry na may kamabutan na maipromotir antibay kan asing kalidad kan mga kutsilyo na halidigdi sa syudad kan Tabaco. Ang mga bagong kitchen knives na ini iyo ang dinisenyo kan Design Center Philippines kan Department of Trade and Industry na nagtatabang sa mga taga-tabako na maipromotir ang produktong mga kutsilyo na may mga bago ng disenyo. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Oras Pilipinas, 6:27. Bako pong compulsory ang paghagad din kontribusyon sa pagkondusir ng graduation as in moving up exercises sa presenting pinapagibo sa mga eskwelahan sa rehiyon. Ini ang pinagreiterar kan DepEd sa pagikang tagapagtaram kan ahensya na si Mayflor Humamil magtang mahigpit ang implementasyon kan no collection policy kan ahensya mantang piging ganyar ang mga magurang as in stakeholders na ipaabot sa indag opisina in kaso may mga pasaway sa pampublikong eskwelahan. Tinawanin doon kan official na dai ipig required ang paghagad din kontribusyon sa nasabing mga aktibidad sa pagtatapos kan eskwela alagad depende kung may nangyari na pag-ururon o kasunduan sa pagultanan kan mga magurang asin eskwelahan. Matatanda na inot ng sinabi kan ahensya sa mga eskwelahan na gibuhon na simple ang pagtapos kan mga estudyante asin likayan ang anuman na bayadan o paggarbo na pwedeng magkausanin kadifisilan sa mga magurang. Joshua Bino sa report, hali po dyan sa luwas. Dipisil kung bumulusok ang lahar hali sa bulkan mayon kung magdurdiretso ang makusog na pag-uran. Ini ang pinag-aanti para ati siparan. Rason kung nata nakalerto man ngunyan ang mga residentes asin mga barangay officials na harani sa darakulang salog asin mga nasa paanan kan bulkan. Ehemplo sa Salvacion de Ragalbay, poco mas o menos 200 na pamilya sigun ki Kapitan Justo Lumaban ang may posibilidad na i-evacuar kung magparakusog ang oran. Igilikayan sigun ki Kapitan na may madiskwido o kaya may madanyaran na buhay in kaso magbaha asin bumulusok ang lahar. Kung kaya may gutman ang sa indang pagkipag-koordinar sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. Dagdag ni Kapitan, preparado ang bilog nindang barangay asin barangay council para sa sharing na bagay. Mientras tanto sa mga nainotman na pagkipag-horon kan DCGB News kay Daraga MDRRMO Chief Bim Dineros. Sigun sa iya, nakatutok sinda o rual daw sa magiging lagay kan panahon dahil antain kaso magparakusog ang oran, apwera sa mga nasa 6 km permanent danger zone kan bulkan, kay tuwan man na tulos i-evacuar ang mga nasa flood-prone areas. Dagdag na bareta, Joshua Pino, DCGB. Abangan mga tugang sa samuyang pagbabalik, review sa K-10 tapos na. DepEd mapaluwas daw kan bagong curriculum sa masunod na semana. Ang PNP po handa na ninmarhay sa 100% sa zona ni Presidente Marcos. Sa Hulyo 24, ang PAGCOR sentro ngunyanin kritisismo dahilan sa 3 milyon pesos na gastos sa bagong logo. Abangan, magalipas lang po kay ni GB News Express. GB News Express. An oras hatod sa Indocang Plemex Forte. Plemex Forte available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule asin syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule asin syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop,
printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating, at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Karimi Milk Tea Bar. Cater the cravings of the tea-happy generation. We serve our premium milk teas crafted with the traditional Taiwanese brewed tea, blended with our signature Japanese and authentic Asian flavors. Karimi Milk Tea Bar is the first 2D milk tea bar in the Philippines, giving our stores a 2D monochromatic black and white interior look. Very Instagrammable. Karimi Milk Tea Bar, located at the ground floor of Ayala Malls, Legazpi. Come and visit us and enjoy the taste of our signature Japanese and authentic Asia tea flavors. Don't forget Karimi 2D Milk Tea Bar, now at Ayala Malls, Legazpi. This is ang surf bar, new look na! Pula, puti, power pula, power puti, ang power ng surf bars, ang galing-galing. Power pula, power puti, baretang gustong-gusto mo, may power galing. Surf bar, new look na, may active clean pa, presyong wais pa rin. Surf yan! Why choose Divine Word College of Legazpi? What does it have to offer? Divine Word College of Legazpi is a Catholic higher educational institution that embraces the core values of Excellence, professionalism, service, Christ-centeredness, justice, peace, and integrity of creation. Divine Word College of Legazpi ensures that students are properly guided to make the best decisions in their future career. It offers opportunities for students to foster their educational growth and provides quality services that will lead to their success. The schedule of enrollment will be on July 10 to August 11, 2023. The application for admission is now going on. For inquiries, please visit the Admissions, Guidance, and Testing Center. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. What are you waiting for? Enroll now! Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. GB News Express. GB News Express. Padagos kita mga tugang sa mga bareta na kompleto na po kan Department of Education ang ginibong review sa curriculum kan K-10 o Kinder Sagkod Grade 10. Asin piglaong man na mapalawas nin bagong curriculum ang DepEd. Sa masunod na simana sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni DepEd Undersecretary Michael Puwa na ang bagong K-10 curriculum magiging efektibo para sa school year 2024-2025.
Ginibo ang review sa K-10 dahil sa feedback na ang presenteng curriculum highly congested as in nadidifisilan ang mga estudyante na makasabay sa mga asignatura o subject. Target kan bagong curriculum na maturusan ang proseso sa edukasyon as in mapakarahay ang kalidad kan basic education sa nasyon. Tututukan man ang tatawanan mas dakol na panahon ang mga asignatura na math, science, English, reading as in values formation. Sinabi ni Puwa na sangunyan pig-adalan as in pig-review kan DepEd ang K-12 program para masigurong makapagtatrabaho ang mga senior high school sa oras na makagraduar ang mga ini sa high school. Naglatag po ng long-term, medium-term as in immediate actions ang Commission on Higher Education bilang kasimbagan sa pagkasabing nursing shortage sa nasyon. Sinabi ni Chairperson Prospero de Vera na kaibahan sa mga isinumbitan ninda kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. na pangmahaluyan na solusyon iyo ang 10 taon na moratorium sa pagkrear ng bagong nursing programs. In kaso maaprubaran ang aplikasyon kan 54 mga universidad, pigilao man na makapagpuprodusir ininin 252 na estudyante sa academic year 2027-2028 ang medium term, sigon kay De Vera, iyon pagkikipagtabangan ninda sa Technical Education and Skills Development Authority o TESDA para makakalap nindakol na healthcare assistants as in healthcare associates. Pero digdi, nakikipagtabangan man ang CHED sa Department of Health as in mga pribadong ospital para matabangan na makapasar ang mga nursing graduates na dainang buminagsak o dati nang buminagsak sa eksaminasyon. Ipinag-insister ni Senador Risa Hontiveros na dapat magpautob ng reforma sa mga pulisiya ng gobyerno para mamantinir ang pagbaba kan babayadan kan publiko sa kuryente sa nasyon. Saro sa mga reforma na haluin na kaining pigsusulong sa Energy Regulatory Commission o ERC, yon pagbawas kan palabaw na 15% weighted average cost of capital o WACC. Poon pa kan 2015 nagbibenepisyo digdi ang Meralco as a National Grid Corporation of the Philippines. Sa oras na may tama ini, siguradong mabawasan ang distribution as in transmission charges na magkakatabang para mapagian ang pasanon kan mga konsumidores. Ay pinuntokan Senadora ang fraudulent na mga kontrata kakapusan ng kuryente as in pagkaatraso kan transmission projects na direktang nakakaapekto sa mga konsumidores. Sinabi niyang dapat na itama as in bantayan kan ERC as in Department of Energy o DOE ang power supply agreement sa pagultanan kan generation companies as in distribution utilities. Nagapilar si Presidente Marcos Jr. o Ferdinand Marcos Jr. sa pribadong sektor na makipagtabangan sa gobyerno para sa barato as in malinig na enerhiya sa nasyon. Ang pangapudan kan Presidente ginibo matapos panginutan ang inaugurasyon kan 24.9 megawatt na Lake Mainit hydropower plant sa Jabunga, Agusan del Norte na nagkanakaaging aldaw. Kasabay kan pangapudan sa pagsiguro kan Presidente na papagarayon pa ang proseso kan burokrasya para makaengkanya din mas takol na investor sa sektor kang enerhiya. Nagalaw ang Presidente na magiging sinyal kan padagos na paglaog kan mga potensyal na kapitalista ang inaugurasyon kan bagong hydropower plant sa Agusan. Pangapudan ni Marcos Jr. sa lokal na gobyerno kan Agusan del Norte na naitao ang magkakanigong ahensya para masiguro ang episyente kaligtasan as in magiging produktibo na power plant ang Lake Mainit Hydroelectric Run of River Power Project. Pigalao man na maserbisyo kan maabot sa 45,000 na households sa probinsya asin makapagtatao nyen sobra sa 100,871 na megawatt per hour kan malinig asin baratong enerhiya kada taon. 100% na pong handa ang Pilipinas ang Philippine National Police o PNP para sa ikadawang State of the Nation Address sa zona ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Hulyo 24 sa laog o sa naging handa public briefing. Sinabi ni PNP spokesperson Colonel Rodrigo Marana na may template na ang PNP sa paglatag din seguridad sa zona. May mga minor adjustment na sana napagigibo ang PNP depende sa threat assessment. Pagsiguro ba ni Marana na may supisyente na numero ng mga pulis na mabantay sa zona kan Presidente
Inot nang sinabi kan PNP na may 5,000 na pulis na i-deploy sa zona kan presidente. Sentro ngunyanin pagtuyaw ang bagong logo kan Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR na ginastusan daw nin 3 million pesos. Nagkaperang obserbador ang nagsabing dakol na red flags sa bagong luwas na disenyo kang logo apera sa dakulang gastos kan gobyerno o government corporation. Nakukulangan ang kadaklan sa disenyo kaini apera pa sa nagkaperang isyo manangod sa guminibo kaini. Ang nasa likod kang logo na Print Plus Graphic Services, yung pigasabing Hunyo 14, 2023 pa sana, nakapagrehistro sa Philippine Government Electronic Procurement System o PhilGEPS. Magin ang official page kay ni, wala na lamang sa diring logo, asin ang 30 sana na mga followers, binalo man ka nagkapera na hanapon ang opisina kay ni, alagad picture sinda sa garong bakanteng lote. Abangan mga tugang sa samuyang pagbabalik, anong ang gadan sa pagbagsak din salong helicopter sa Nepal. 80 billion pesos na kantidad in investment para sa primerong semestre kan taon 2023 aprobado na kan Visa Board. Health news, alternatibo sa processed na sugar, aramon. Makalipas lang mga tugang kan mga patalastas alas 6:42 na. GB News Express. GB News Express. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Looking for healthy coffee? Here is First Cafe 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Get your daily cup of coffee now and experience the amazing health benefits of First Cafe. Compact with 20 active ingredients. Coffee, then dairy creamer, stevia, acai berry, green tea, mangosteen, barley, turmeric, grape seeds, moringa, ginseng, agaricus, paragis, spirulina, tongkat ali, cinnamon, guyabano, ginkgo biloba, insulin powder, and vitamin C. First Cafe 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Distributed by Unique Beverages Trading. Ang First Cafe ay mabibili sa mga sumusunod: TGP Legazpi and TGP Daraga, Legazpi Generic, Legazpi Public Market, Yashana Mall Supermarket, TGP Albay, Ultra Drug Albay, Creams Variety Shop, LCC Mall. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. GB News Express. GB News Express. Mga tugang gadan po ang anom na katawo matapos bumagsak ang helicopter na sa endang piglulunadan sa Nepal. Nangyari ang insidente nagkapirang minuto matapos ang sa endang take-off harani sa Mount Everest pasiring sa Manang Air Chopper sa Kathmandu harani sa Lukla kandai magkontak ini 10 minutos matapos mag-take off. Sigon sa Civil Aviation Authority kang Nepal, tulos man nanindang nahanap ang nagadan na biktima. Pigaarampak kan mga otoridad ang kausa kan pagbagsak kanasabing helicopter. Padago saan pag-inganyar ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa mga nasyon. Nagibuhon ang sendang miyembro o gibuhon sindang miyembro kang North Atlantic Treaty Organization o NATO sa iyang pagtaram sa Vilnius, Lithuania kung saan gigibuhon ang pagtiripon kang NATO members. Sinabi kay ini na ang importansya kang NATO sa inda. Ang NATO ang magpapakusog sa indang nasyon. Sinabi pa na magkakanigo sana na daim masayang ang panahon o magsayang nin panahon ang NATO asin ko ahon tulos sinda na maging miyembro. Sinabi kang NATO Chief Jens Stoltenberg na makaka-receive sana nin membership invitation ang Ukraine kapag nagtugot na ang mga kaalyadong nasyon asin kapag naabot na ang kondisyon na kinakaipuhan. Apera padigdi na kapag desisyon na ang nasyon natanggalo na ang requirements of membership action plan sa Kyiv. Business News. Mga tugang inaprobaran po kan Philippine Economic Zone Authority o PIZA Board ang maabot sa 102 na developer locator projects na may capital investment na 50.5 billion pesos para sa primerong anom na bulan kan taon 2023. Sigon kay PIZA Director General Tereso Panga na mas halangkaw ini kumpara sa inaprobran na investment pledges kan kaparihong panahon kan sarong taon sa irarom kanakalis na Administrasyong Duterte. Dagdag panipanga na sa irarom kan administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Pon Hulyo 2022 sa Hunyo 2023 nakapag-restore inin maabot sa 205 na investment projects na nagkakantidad nin 200 billion pesos. Nagresulta man ini sa pag-crear nin sobra sa 1 milyon na trabaho para sa mga Filipino. Siring man sobra sa 52 billion actual direct exports. Kumpiyansa si Panga na mamantinir ang magayon na paglaog kan kapital sa Pilipinas asin maisulong ang whole of government approach sa investment promotion para sa ultimong anom na bulan kan taon 2023. Mga tugang, health news tayo. Bareta po sa salud. Aramontan mga alternatibong proseso o alternative sa processed sugar. Ngunyan po ang aga. Kaya ba po mga tugang si News Director Mar de la Cruz. Ali po dyan sa newsroom kan DCGB. Good morning, Pading Mar, kamin. Good morning, VP. Kung naglilikay sa processed sugar, nagawisan World Health Organization Philippines na mas maray na kumaon na sa naning prutas na may natural na amis. Sinabi pa ka mga health experts sa WHO Philippines na pwede man na kumaon hindi ba pang pagkakan asin inumo na daig pigbubugtaganin pampamis. Idinagdag pa na kumaonin balanse asin may moderasyon tanganing mamantinir na baskog o healthy an sa tuyang lawas.
Health News from Newsbase, Mardela, Daingiba. Thank you pa rin, Mars. Sa istorya, may kinaraman dyan sa alternatibo sa paggamit po nin asukar. Yan, tras tanto, Pag-asa DOST na sa linya. Kaya ba po mga tugang si Michael Francisco? Magandang umaga, sir. Yung ating minomonitor na low pressure area, kaninang alas 3 na madaling araw, ito ay nasa layong 205 kilometers silangan ng Infanta, Quezon. Or ito ay nasa distansyang 205 kilometers Hilaga silangan ng Legazpi. Ang coordinates 14.9 degrees north, 124.4 degrees east. Nananatiling mababa ang tsansa na maging isang ganap na bagyo itong nasabing low pressure area sa loob ng 24 oras. At para naman sa magiging pagtaya ng panahon, tayo ay makakaranas ng maulap na papawirin na may galat-galat na mga pagulan at pagkidlat-pagtulog. Mahina hanggang sa katamtaman na hangin mula sa kanluran hanggang timog kanluran ng Igiran na may banayad hanggang sa katamtaman pag-alon na ang karagatan. Wala tayong nakapas na ginuanin sa anumang sibol ng Bicol Region. Mula sa Pag-asa DOST Legazpi, Michael Francisco, nagugulat. Mga tugang iyang pandetalyes kan mga darakulang bareta ngunyan aldaw sa DCGB. Sinurat po sa newsroom, News Director Mar de la Cruz, Angel Mostaza, Jenny Balyaran. Siring man po ang report kan Mega Force Patrol halid dyan sa luwas sa panginginot ni Chief Reporter Jimmy Nasalita. Siring man po ang Pag-asa DOST, ini po ang sendong GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me at OKK Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. University of Nueva Cáceres is your best bet for student life experience and employability. Hatid ng UNC ang flexible learning modalities, modern facilities, success coach until graduation, at mahusay na student programs para dama mo ang alagang UNC mula enrollment to employment. Pinagtibay ng UNC ang industry at employer partnership with professors who are industry practitioners upang masiguro ang mataas na employment at national board exam passing rates. Patunay nito ang UNC alumni at board top-notchers. Be future ready at UNC. Enrollment starts on May 22 in all levels for school year 2023-2024. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Enroll now! Sa anuman na okasyon, masiraman karaon. Pag may lechon na manamit, asin maragsip. Yes! Totoo yan! Kaya ang kaipuhan para sa salo-salo na daing malilingawan, yang matlechon ang partner dyan. Sinda pwedeng bisitahon sa Sentro Kan Ginubatan o sa saindang branch sa Benny Imperial Street, harani sa UST Hospital. Pwede apudan sa cellphone number 0977-169-8084 or 0935-076-7472. Pag lechon na masiram, yang matyan! Nagdadahog ka mo sa DZGB, kaiba si Henry M.
sa DZGB, kaiba si Henry M. Nagkakaon ako ngunyan ki. Ika talaga, Ronald. Pigkaraban mo naman ako, Ronald. Mata nagkaon ako ngunyan ki sinap ng batag. Kahaloy ko mahalon. Ano? Wala? Wala ako sa ere? Ayo, igwa. Okay, o, sige na muna. Alright, o sus ko. O na, 2 minutos bago mag-abot mga tugang ang alas 7 in morning sa DZGB. Aramon ta daw po kung si Isay daw ini. Mga tugang digdi po sa konsuelo lang ini, bato-bato sa langit, ang tamaan dai po madagit. Konsuelo lang ini, digdi po sa morning hearing. Takol lang mga suwestyon tungkol sa kulalap nita, tawan da ki hint o tawan ki clue ang mga paradangog yan. Saro yan. Sige po, tapig-adalan ming mari ang pagtaon ng clue sa mga paradangog. Taga saan ngayang lugar? Ano ngayang saan ngayang opisina? Kung sa opisina ngaya, regional office, LGU, mga araw na kaya. Tawan da ki clue. Tamas exciting ngaya. Oh. Joshua, good morning. O, sa masunod, adalan tang pagtaw kiklo, di ba? Katawan tang klo ang mga paradangog ta. Di ba? Nangaya, kung ano, para matawan ng kiklo ngaya taga sa. Kung ano, basta, ilingon ta ko na maray, ha? Actually, ibig ang suggestion man sa kuya niya, kung ikonsulta ka muna kay Dr. Henry. Tawan tang dahil kiklo sa mga paradangog. So anyway, de ko naadalan na iyan sa, sa doctorate. Doctorate. Ambisyoso nga yan. Ayun na. Anyway, hilingon ta kung paano yan, ha. Tayo sa mga reaction sa tuya digdi ta. Na-enjoy man sinda. Kaya lang kipad mong ikiklo. Halimbawa nga ya, kung barangay official. Saan nga ya? Pwedeng sabihin na sa Legazpi, di ba? Nga ya sa 3rd District. Marugan. Sa 1st District nga ya. Diba? Police nga yan na naka-assign sa 3rd District. Araw ka yan. Iyo tayo na. 3rd District baga. Iyo, adalan tang maray. Correct. Salamat na maray, ha, sa mga texter ta. Una nga si Kuya Nes, may suggestion man siya tungkol sa pagtaon ng mga letra kang pangaran. Ang letra nga ya, ang ngaran niya may letrang H. Pwede. Oh, tapos nga, ang ngar, apelyido niya nga ya, may letrang A. Ang initial niya nga HM ay rimati na. Diyan kita ba didiskwedo? Ngaya itago natin sa pangalang Henry M. Okay, ay sus ko. 1 minuto bago mag-alas 7. Go. Si Isay daw, ining sarong empleyado nin lokal na gobyerno. Nagsasabing napikot kan sarong magayon-gayon na daragang bakwit. Sinance bakwit. Hulaan ko. Sa 2nd District. Pwede. Diyan sa Inutan. Pwede. Ang harong niya nasa loob kan 6 kilometro sa danger zone. Correct. Oo. Kinakain.
pwede. Hindi. Lantoson. Na-inspire man kaya ako kang Itbulaga? Oo, hindi pwede. Ba? Sigon, dito sa Kulalapnet, ang trabaho kan empleyadong ini para distribuer nin relief. Doon kan mag-ilusyon sa daraga. Sindaan priority ni Pali pag-abot sa relief distribution. Sigon pa sa Kulalapnet, haloy nang nagsisigay-sigay si Pali sa daraga. Kan nag-i-star pa ini sa mayon unit. Alagad, haloy man na panahon, na dahil nagbalik-balik si Pali na pondo sa pagparapasyar. Magbarakwitan, duman nagkakigkigan. Pang klase pipi ang tadhana, ta sa bakwitan pinagtagpo giraray ang duwa. Kaya palan si Pali, garo dapir ning mahiguson. Inspirado si Pali. Kaya palan BP ganado sa relief distribution. Papirmi lamang mahiling, si Daragang magayon-gayon. Alat ko na. Ini si Pali, may agom soltero. Balo. Pero pa man, ito nag-reelection pa man baga. Single. Di yung problema. Problema? Dahil problema. Madayang problema. Medyo na ugma sana ako. Huminigoson. Dahil problema palan. Good luck. Good luck. Ano? Mama ni sabit. Good, ano? Mama ni sabit. Good luck. Sana fair ang distribution kang relief. Sana fair. Fair ang distribution. Siyempre, ika nga yan, 2 kilo. Ay, 4 nga si Imobi. Ang pagkamot ko nga sa imo, sorobrado. Iyan ang tunay. Ano? Iyan ang tunay. Tunay. Anyan nagkasundo na? Iyan na bipita. Siyempre, ang tagtukal, priority nga yan. Priority. May istorya lamang. Istorya lamang. Ikaw lamang naging ang nabilog ang love story sa pag-evacuate dahilan sa Daragang Magayon. Yes. Okay. Good. Good luck. Good luck. Istoryang evacuation part 2. Ay, gwa. Ako nga naigwa akong istorya sa imo. Elected official na barangay. Elected barangay official. Nag-rasyon daki relief goods. Ano man pa man relief? Nag-rasyon siya kada semana. Wow! Sa sarong evacuation center. Pigibilog ko na sa istorya. Siya, barangay official sa ibang barangay. Ay! Dahil man siya sakop kan, dahil man siya dapat mag-evacuar. Ay! Pero namamalisyan siyang, permi siya yaon sa sarong evacuation center. Baka may pigduman? Nagahatod ki supply. Iyan ang pigo-kompleto ng unang detalye, ha? Pigo-kompleto ko, yo. Okay. Yo. Okay. Joshua, DCGB. Ang love story talaga, dako lang nabibilog yan, ano eh. Ang mga love story, wala kitang team sang Ronald, kang love story, wala. Ang love story talaga, di. Mga tugang, salamat po kasi ng pagantabay. Ini po ang sa indong nadangog ang morning hirit sa DCGB. Mabuhay kita ka, boss. Mga tugang, tapos na ang programa. Mabalik po ako alas 7:30 sa programang Anhapot. Mga tugang, digdi po sa DCGB. Goodbye. Mabuhay. To me that I can't explain. Closer and I feel no pain. Narito na ang bagong taste winner, Paraiso Beer Lakas. Bagong Paraiso Lakas. Strong beer na full-bodied, rich at smooth. Ito na ang preferred taste over the leading brand.